皆さんこんにちは。今日お忙しいところお集まりくださいましてありがとうございます。本日は、駐日ギリシャ共和国特命全権大使のルカス・カラツォリスさんをお迎えしまして、最近のギリシャ情勢、経済、それから、難民の問題等をですね、含めていろいろ多岐にわたってお話を伺いたいと思います。大使の略歴の方、お手元の方に紙が配られておりますよね。なのであまり詳しい説明は必要ないかと思いますが、今年2月に日本にいらっしゃって、正式には4月からということで、大使をお務めになっていらっしゃいます。それから、失礼いたしました。本日、モデレーターというか司会を、務めさせていただきます、企画委員の毎日新聞の福本容子と申します。よろしくお願いいたします。すいません。で、本日は会場に、大使夫人のカテリーナさんもお見えになっています。Good afternoon, ladies and gentlemen, and I would like to thank all of you for coming despite your busy schedule. We are privileged to have His Excellency, Ambassador Loukas Karatsolis of the Hellenic Republic to Japan, and we would like to learn from him the recent the situation in Greece on economics as well as refugee situation and so on. We are looking forward to a multifarious presentation from the ambassador. Since his CV is already distributed to you, I will do away with any details. But let me say that he arrived in Japan in February this year, and he started officially as an ambassador to Japan from April. And let me also introduce myself. I will be serving as a moderator today. I am with the Mainichi Shimbun, the newspaper. And we are also privileged to have the Madame Katerina Mathieu-Daki, the ambassador's wife, with us as well. 簡単に今日のプロシージャー、順番ですけれども、まず大使が冒頭30分ほどお話をしてくださいます。でその後に質疑応答という運びになっておりまして、だいたい16時15分からもうちょっと過ぎ、場合によっては、に終了する予定ですのでよろしくお願いいたします。それでは大使お願いします。So the procedure for today would be, we would like to invite the ambassador to speak for 30 minutes or so, first of all, and then move into question and answers. So we hope to end by 16:15 or thereabouts. So ambassador, please. Konnichiwa. On my part, I'm Loukas Karatsolis, I'm the ambassador of Greece to Japan. It is an honor and a great pleasure to be here among you today. I thank you all for coming. It is proof that the Japanese public, and not only the journalistic world, but the Japanese public in general, has this great interest for developments in Greece. ただいま紹介に預かりましたこのギリシャの駐日大使のカラソリスでございます。本日はこのように皆様の前でお話しできることを大変光栄かつ嬉しく思います。おいでいただいたことを感謝申し上げます。皆様がここにいらっしゃるということは、この記者の皆さんのみならず日本の国民の皆さんがギリシャの情勢に大いに関心を持っていただいていると受け止めております。You can see on the slide projector that Greece is a medium-sized country in Europe. We have the population is around 10 million, and has a similar climate like the Japanese climate. So we feel that the general conditions, although the two countries are very distant, are not very far away. We have many islands, although 80% of Greece is terra firma, as the mainland. As far as language is Greek, of course, and the religion is the Orthodox Greek religion. Main industries, as you see, is mainly services, and tourism is a most important sector from the services. Shipping is also a very big industry in Greece, and agriculture.
スライドでご覧になれますように、ギリシャはヨーロッパの中ではいわば中堅国という位置づけになるでしょう。人口は1000万人ほどでありまして、気候は日本と大変似通っております。ですから全般的に見て、この地理的には2カ国は遠いんですけれども、しかしいろいろな面で非常に近い国という印象を持っております。ギリシャも多くの島を持ついわば島国でありまして、その多くの島を持つということがあります。ただこの国土の8割はいわゆるその本土の部分ということになりますが、言葉はギリシャ語、そして宗教はギリシャ正教ということであります。主要な産業はご覧になりますようにサービス業ですけれども、その中でも最も重要なのが観光、そしてそれからやはり大きな産業が海運、そして農業ということです。So I will try to make a few points in describing the situation that Greece is faced today. The country is at the center of three overlapping crises. The first crisis is the very publicized one that you all know from the media, the economic crisis, which is part of the greater Eurozone economic crisis. The crisis has resulted in a reduction of the Greek GDP of 25%. Unemployment rate has reached almost 25 to 30%, whereas in the younger population, the estimate is that it is over 50%. And the GDP to debt ratio climbed to 180%. These are the main numbers that describe the crisis. Of course, the thing that we cannot actually describe is the human misery behind the numbers. There is a great desperation among large numbers, large parts of the population, which is shown in the political climate and the electoral results. でいくつかのポイントについてその簡単にギリシャの現状ということでご説明をしたいと思います。まずギリシャというのは3つの相重なる危機の真っ只中にあると言えるでありましょう。まず第一の危機というのは皆様もよくご存知のようにメディアなどでも報道されております経済危機であります。そしてよりその広くはいわばユーロ圏の危機のその一部を成しているとも言えるかと思います。この経済危機のその結果、ギリシャの GDP は 25% も減少してしまいました。また失業率はおよそ25から 30% でありますが、そのうち若者世代の失業率は推計で 50% 以上とも言われております。それから公的債務残高の GDP 比は 180% になると言われております。以上がこの経済危機を表す主要なその数字であります。しかし目に見えないこういうその数字の背後にあるのが人間の困窮ということでありまして、国民の大半がその苦しんでいる。そしてそれが選挙のその結果、政局のその混迷などにも反映されていると言えるでしょう。What caused the economic crisis in the first place? The economic crisis was mainly caused by the mounting expenditures of the government expenditures for the national health system. So social security and the health system, the cost of the health system was a main factor for the insolvency of the public finances. Why it happened? Why? Because there's a growing process of the population aging. So we have this phenomenon of the graying population, a lower participation in the labor market, so lower revenues, fiscal revenues, because of demographic reasons. And this long-term trend coincided with the slower economic pace in the Eurozone. Suddenly the government faced reduced revenues to cover increased and gradually increasing expenses in the social security and the health sector. でこの経済危機が
何によって引き起こされたのかということでありますけれども、主に政府のその歳出の増大ということがあります。これはこの社会保障ですとか、とりわけこの健康保険、医療制度のその経費の高騰というのが主たる要素でありまして、この政府としては返済不能なその状況に陥ってしまったということであります。なぜかということですけれども、背景には人口の高齢化ということがあります。それから労働参加率もより低くなっているということがあって、それがその政府の歳入を圧縮したという状況がありました。こういう長期的なその趨勢ということと相まって、ユーロ圏のその全体的なその経済のその落ち込みということもありまして、政府にとっての歳入が突如としてその減少すると、しかも片やその社会保障、あるいはその医療費等のその支出は徐々に増大せざるを得ないということが背景にありました。So, Greece, then, as a member of the Eurozone group of countries, believe that when there is financial difficulty, when a member faces financial difficulty, there will be a solidarity from the other members. But in fact, there was no mechanism in place. The agreement among the the Eurozone countries did not provide for a mechanism to provide this financial aid. So after years of other successful and other failed attempts to address the crisis, we are now, after many months of discussions in the latest round of discussions with our partners, we have now reached a stabilization program, an agreement on a stabilization program, and measures to be implemented in the coming months, so as the situation could stabilize and a refinancing of the weakened banking sector could be secured by the Eurozone countries, by our partners. でギリシャはユーロ圏のメンバーでありまして、ですから財政的に困窮すれば、いわゆる連帯の精神を持って、他のそのユーロ圏加盟国が助けてくれると信じていたわけでありますが、しかしながら実際には、このユーロ圏については、財政的な支援のための制度、メカニズムというのが欠如していたという問題がありました。で危機へのその対応について成功、あるいはその失敗、何度もその繰り返した挙句、ようやくここ数ヶ月、いわゆるその支援のパートナー先との間で安定化プログラムについての合意を見ることができました。このプログラムの下で一定の措置を今後数ヶ月のうちに取っていき、そして状況の安定化を図る、そしてこの弱体化したその銀行部門のその立て直し、このその増資など資金のその注入などをやっていくということになります。The measures to be taken will hit the government expenditure more. There will be cuts in the government expenditure, some of them in the defense spending sector, but many of them will hit the pension system. So pensions will probably be cut by some percentage points, which is a difficult political decision for the government. And there will be a reform of the tax system, which probably will result in an increase in the taxation. でこのプログラムの下で一定の措置を取っていかなければならないということで、政府のその支出についても増大せざるを得ないということがありますし、一定の項目については削減せざるを得ないということになってきます。例えば防衛予算などの削減、それからおそらくその多くは年金に関するこの予算をカットせざるを得ないだろうと思われます。これは政府にとっては非常に難しい政治的な決断を強いられるということになります。それから税制についてもおそらく増税をしなければならないだろうと思われます。So if I can move now to the second crisis facing the country, is the crisis of instability. Due to its geographical location, Greece has found itself among three places, three areas of instability.
which is the Black Sea with the crisis in Ukraine, the Middle East with a very well-known crisis there, and North Africa, something that we didn't expect some years ago, but unfortunately we have to face these triple areas of instability in our region, which actually create more difficulties in addressing the situation and stabilizing the economy and, of course, the political ramifications that exist there. 次に2番目の危機に話を移したいと思います。これは不安定性から来る危機ということで、ギリシャの地理的な位置から見て、3つの不安定な地域に囲まれているということがあります。まず黒海ですが、これはウクライナ危機というのがありました。それから中東はもう情勢、皆さんご存知の通りであります。それから北アフリカ、これは数年前ならばこんなことはもう予期もされなかったんですけれども、不運にもこの3つの非常に不安定なその地域に近いということで、ギリシャにとってはさらに困難さが高まっているということであります。経済のその安定化、あるいはさまざまな対応措置をより難しくしている、そしてその政治的にもより困難な状況に置かれてしまいかねないということです。This regional instability actually breeds and creates the third crisis facing the country, which is the refugee crisis. The refugee crisis has acquired, as you very well know, all hear from the media, the aspects of a humanitarian disaster. This year alone, more than 300,000 people, mainly from Syria, Iraq, and Afghanistan, have crossed over to Greece in desperate conditions. Many of them fighting for their lives in the waves at sea. Unfortunately, these people are desperate people. They are victims of traffickers, unscrupulous traffickers and rings that operate throughout the countries of the region and through some areas in Turkey. They put them in dinghies, in inflatable boats, and then they create the conditions, as you say, for search and rescue. So the Greek Coast Guard is obliged to rescue them from the sea and obliged to provide shelter and help for them as people who are in danger of dying at sea. でこういったその不安定なその状況というのはギリシャにとっての3つ目の危機を生み出す温床となっております。すなわち難民の危機であります。もう報道法などでよくご承知だと思いますけれども、これは人道的なの災難と言われておりまして、今年だけでも30万人以上の難民が例えばシリアやイラク、アフガニスタンからギリシャの方になだれ込んでいると、しかも非常に絶望的な状況に置かれた人たちでありまして、海を渡ってくる、命がけで渡ってくるような人たちであります。その多くは人身取引その業者にとっての標的となって被害者となってしまっている人々でありまして、こういう人身取引業者というのは地域全体あるいはとりわけトルコの各所にはびこっている状況があります。でディンギといったようなその小舟あるいはこの膨らませるようないわゆるこのボートに乗せられてこの海を渡ろうとするところがもう大変な状況に置かれ、そしてギリシャの沿岸警備隊が救難活動をしなければならないような状況に置かれているということです。で助けないと人々は一時的なその避難所、ギリシャのそういうところにいわばその滞在するということになるわけですが。The Greek authorities are doing their best to improve the reception facilities and improve the identification procedures so they can be able to determine the status of each person that comes into the Greek territory. It means that many of these people are just economic refugees, but others are really in need of asylum. The problem is exacerbated by the fact that all these people have no papers. Either they have lost them during the journey or they don't present them to the authorities. The problem is so vast, it can only be addressed at the European level.
So in accordance with the rules agreed with our partners, the people who come in, they need to be identified and be registered in some sort of registration process. So we try to have the best response to this humanitarian disaster, but it is the numbers are so big that all the small communities on the islands, on Greek islands, are overwhelmed. They're constantly asking for help from the central government, and as you know, because of the crisis, the government has the financial resources to cover, enough financial resources to cover all the expenses. One very important point to note is that we have noticed this fantastic outpouring of solidarity from everyday people, from not members of the administration, but normal citizens, that they go and provide shelter, food and medicine to the refugees. But of course, this cannot go on forever. で当局も最善を尽くしてこの受け入れ施設やあるいは身元特定の手続きなどの改善に動いてはいるんですけれども、特にギリシャにとりましてこういう難民のその地位を特定するということが第一であります。多くは経済難民という範疇に入るんですけれども、中にはその真に庇護を必要としているような人たちもいるからであります。ただ問題がより複雑になるのはこの全ての人が書類を持ってないということです。失ってしまったか、あるいはその提示をしたがらないということがあります。でこれは大変大きな問題ですので、やはりヨーロッパのレベルでやはり対応しなければならない問題だと言えるでありましょう。で我々のパートナーと合意をしたルールにのっとって進めていかなければならないということがあります。ですからまずはギリシャの当局としては身元をその明らかにして登録できるものはその登録をするという形を踏んでいかなければならない。いずれにせよやはりなんとか彼を助けようと、これは人道的な危機ですので我々も最善を尽くしているというところですが、あまりにも数が膨大すぎるということで、特に島にたどり着いた場合、その島の小さなコミュニティではもう扱いきれないぐらいということであります。ですから常に中央政府の手助けを要請されるんですけれども、国としても財政危機に陥っている中で資金がない、ですから経費を十分カバーできないという恨みがあります。一つ大事な点でありますけれども、一般庶民がもう素晴らしい連帯を示してくれているということであります。その頑張ってこの衣食住や薬なども提供してくれている。しかしこれはこの永遠に続くものではないということです。So as a country in the forefront of this humanitarian crisis, we are grateful for the recent announcement by the government of Japan of providing financial aid to other countries in the region, like Serbia and other smaller countries who have even less ability to respond to the crisis. At the European level, we all welcome this kind of assistance, at least for now. またこのギリシャはいわばこの人道的な危機に際して最前線に立っている国ということになりますけれども、我々としては最近日本政府がその発表された財政的な支援に大変感謝をしております。その他の国々、例えばセルビアなどの小さな国、我々よりもさらにこういう危機に対応する能力がないような国を助けていただけるということで、ヨーロッパのレベルということで代表して我々は歓迎を申し上げたいと思っております。少なくとも今現状においてはということです。If I can now move to say a few points on the elections, the recent elections in Greece. I understand you have all followed the outcome. I think the results showed the popularity of the political program by Syriza and the Syriza party, the biggest party in the parliament. But what, in my opinion, proved mainly was the popularity of the Prime Minister. I think people thought that Prime Minister Tsipras should have more time to implement his political program, should have more time to discuss with our partners on different aspects of the stabilization program.
So that's why he was re-elected with a great margin from the second party. But in my opinion, what is most characteristic from this election is generally not only the results, but the climate, the political climate that has been developed around the different opinions, which is a political consensus for the first time in many, many years that the country needs to implement certain reforms, be it in the tax system, be it in the education system, or in other fields. There is a general consensus, which is very valuable for any government. で次に最近の選挙に話を移したいと思います。皆さんもその選挙の結果などについてつぶさにフォローされていると私は理解をしておりますけれども、これはこのシリザ、このギリシャの最大政党であります急進左派連合の人気を反映した結果になったと思われます。私の意見でありますけれども、これはチプラス首相自身のその人気が立証されたと思っております。国民としてはチプラス首相に対しパートナーと安定化プログラムをめぐってさまざまな議論をする、より時間の余裕を与えたいということだったのではないかと思われます。ということで今回このチプラス首相はいわばその対照法で再選をされたという結果になったわけであります。私が見るところ最大の今回の選挙の特色はその結果のみならず、それによって醸し出された政治的なこの合意の雰囲気ということが言えるのではないでしょうか。何年かぶりに政治的なコンセンサスがさまざまな面で見られるようになったということであります。ですからやはりその国民としては一連のその改革を実施しなければならない。例えばその税制ですとか、あるいは教育やその他の分野についてもやはり改革が必要だということを信じたということでありましょう。これは非常に貴重なコンセンサスだと思われます。This political consensus has already proven very valuable in this past months and past period in enacting legislation which was very valuable and very important to stabilize the finances of the country. Now the challenge is, as I see it, is for the new government to create enough momentum for new businesses to be financed and have an opportunity to grow, to cut expenditures or money that goes to businesses that are not performing anymore, so to revitalize the economic sector with boosting inventions and innovative businesses. We already have this indication of new young people, young entrepreneurs that are creating quite interesting businesses. They need the financing. So this is the challenge for the new government to move quickly towards revitalizing the economy in this field. The political consensus is there, so there are not any big obstacle to overcome in these efforts to stabilize and revitalize the economy. でこういった政治的なコンセンサスが出来上がったということ、これからの数ヶ月、非常に貴重なことだと思われます。大事ないくつものその法律の制定なども進められますし、国の財政の安定化ということも図っていかれるということであります。私が見るところ、これからの課題でありますけれども、その新政権の下で十分なモメンタムを築き、新たなビジネス、そして成長の機会を生み出していくことではないかと思っております。で、やはり歳出の削減もしなければならないということで、不採算なビジネスはやはりその切っていくということが必要であります。そして同時に経済の活性化を図る、そのためにはいわゆる独創的な革新的なやはりこの事業を育てていかなければならないということであります。すでにもう若手起業家についてはさまざま興味深いそのビジネスを立ち上げようという機運が盛り上がっておりますけれども、彼らはファイナンスを
を必要としているということがありますので、今後政府にとってはいかに迅速に経済の活性化のためにこういったところに資金を回していくかということではないかと思われます。ただ、もうコンセンサスがあるということで、あまり大きな障害はないと考えますので、安定化プログラムに向けて着々と進んでいくということでありましょう。So, in conclusion, if I may say a few words about the bilateral relations between Greece and Japan and the few priorities of the embassy here. You might know that the major sector that links the two countries is the shipping sector. Many Greek ship owners, after the war, ordered their ships to be built here in Japanese shipyards. So, in fact, contributing to the resurgence of the Japanese economy after the war. And this relationship still is strong today. Recently, I checked in the books, and the orders for Greek ship owners to be for their vessels to be built here in Japan is about $3 billion for the next years. So it's not a negligible factor in our relations, but it is important to say that Greece, as it moves out of the crisis, today presents a lot of opportunities, especially for investment, especially in the energy and the transport sector. This has not been lost by the Japanese companies. I know that they are all monitoring the situation in Greece. Once it stabilizes, I believe there will be investment in these sectors. Two other interesting sectors are the tourism, of course, and the agriculture, the agribusiness. Why? Because the country has a variety of products that are unique and can be marketed very well in the Japanese market. Presently, many products are totally absent from Japanese supermarket shelves. で最後にまとめとして少しギリシャと日本の二国間関係について触れたいと思います。そしてさらに駐日大使館としての優先すべき分野、課題についても触れたいと思います。もうご承知だと思いますけれども、両国を結ぶ大きな部門というのは海運であります。多くのギリシャ人選手が戦後、日本の造船情報にこの船建造の注文を出し、そしてそれが日本の経済復興を助けたとも言われております。このような関係は今でもやはりその強い状況が見られまして、最近でも私確認をしたんですけれども、ギリシャ選手からの日本の造船情報への発注額ですけれども、向こう年間にわたって30億ドルにも上っていると言われております。でこれは到底無視できないような大きな数字と言えるのではないでしょうか。大事なことはギリシャが今後危機を抜け出していく中で大きな投資機会が生まれていくだろうということです。とりわけエネルギーや運輸部門であります。日本の企業もこれを見逃されてはおりません。でギリシャについてやはりずっと注視をされていると思われますので、安定化が進むにつれて投資も増大するのではないかと思われます。もう2つ興味深い産業、これは観光並びにアグリビジネスであります。なぜ農業かということになりますけれども、ギリシャは多くの固有の特産品を持っている。日本の市場でも絶対売れると私は思っておりますけれども、ただ日本のスーパーでは多くのギリシャの農産品などまだまだ見られないという状況がありますので。Last but not least, apart from the economic sector, Greece, as you know, is mainly culture. Represents culture through the ages and culture that can be valuable today. So our main priority is to promote these cultural exchanges, to promote artistic collaborations that can highlight this parallel development of ideas between the two, the heritage of both Japan and Greece. Many of them are very surprising. One recent example was the collaboration of a Greek director of ancient drama with the National No Theatre, where they presented a part of Odyssey
in Japanese, and it was quite impressive to see the parallel artistic expressions. 最後になりますけれども、経済分野以外ということで申し上げるならば、何といってもギリシャは文化の国であります。古代から文化が非常に優れていた、そして今日でも文化というのは非常に貴重な側面をギリシャ派では持っております。で、やはり今後、私としては優先されるべきなのは、二国間において文化的な交流を盛んにしていきたいということであります。とりわけ芸術面でのコラボということを今後とも推進したいと思っております。日本もギリシャ派もいわば国の遺産といえるようなさまざまなその優れた文化的ないろいろなこのアイデア派などいろいろな伝統があるかと思います。で、非常に驚くようなコラボが見られるかと思うんですけども、最近の例を一つ挙げるとしますと、ギリシャの古典劇のその演出家が日本の能とのコラボというのをやりまして、オデュッセイを一部日本語法で上演したという例がありました。こういうアートの面での二国間のその協力というのは非常に面白いかと思われます。And in this area, we believe that the holding of the Tokyo Olympic Games in 2020 offers a great opportunity to organize these cultural events and to promote the understanding between the two cultures. It's a great opportunity, it's a great platform for us, and we intend to use it for this purpose. Thank you very much. この意味で我々としてはやはり2020年の東京オリンピック・パラリンピックは我々にとって大きなチャンスではないかと思っております。さまざまな文化派イベントも企画したいと思っておりますし、日本とギリシャ派の2つの文化の間の相互理解を促進する上で良い機会になるかと思いますので、我々としてはぜひ活用させていただきたいと思っております。ご清聴感謝します。大使ありがとうございました。それではですね、すみません、私の方から、2つほど質問をさせていただきます。まず1点はですね、日本から見ているとですね、先ほど大使は前回の選挙でチプラス党首が再選されて、再び首相になったことについて、彼の非常に人気のことをおっしゃいましたし、首相にもう少し時間を与えるということをおっしゃったんですが、日本から見ると本当にどうしてこの首相が再選されたのかが理解できないというかですね、1月の選挙の時に言ってきたことと全く逆のことを今度は国民に対して支持を求め、しかもその間にですね、経済的なミゼリー、非常にATM からお金が引き出せなくなったり、もう困窮が余計極まったわけですね。その人をもう一回選ぶで、しかもその方向転換をしただけではなくて、EU、交渉相手である EU との関係もですし、信頼関係も非常にガタガタになったと、そこに託すというのがちょっとわからないんですね。で、だからなぜ彼がそれだけ支持し続けるのか、そしてその支持がいつまで続くというふうに思われるかということをちょっと伺いたいんですけれども。Thank you very much, the Ambassador. I would like to ask two questions myself, first of all. My first question is, as we watch from Japan, Ambassador, you have mentioned earlier about the result of the recent election, that the Prime Minister Tsipras that has been re-elected reflects the popularity of the Prime Minister in Greece, and that the Greek people may have wanted to give more time to the Prime Minister. But watching from Japan, we cannot really understand why the public has once again re-elected this Prime Minister, because what he said in the election campaign back in January and what he had been saying this time had been exactly the opposite. And this time he has been asking the Greek people to support him for exactly the opposite things that he had campaigned for back in January. And the Greek economy is in dire misery, that the people cannot withdraw a lot of money from the ATM, and the difficulty has further multiplied. So once again, why
would he had to be re-elected, and he has made the about face, so to speak. And looking at his the relationship with the European Union, the counterpart to the negotiation, the trust and confidence between the European Union and the Prime Minister Tsipras seems to have gone down the drain, so to speak. So why would the Greek public once again give mandate to him? Why would they support him once again? And till when would you think that the public support will continue for him? Thank you. Yes, actually, it looks a little bit contradictory, but in fact, there is a logic behind it. The first and very practical one is that, as I mentioned, the results show that there wasn't any other political figure to challenge him. So I think this is probably more than 60% of your question. Why they didn't choose somebody else, because there was not anybody else, at least in this, as you said, dire circumstances with capital controls, with people actually depending on getting their pensions from the ATM. And there was a lot, as you mentioned, a lot of fear, a lot of anxiety among the common people. So although it seems contradictory to outsiders, this is the main reason why they chose the same person again. The other reason is also a very important one, and has to do with the mentality of the Greek people. They felt that it has been the case inside the Syriza party that some of the MPs were very they were radicalized. They held these very radical views against the prime minister. So it was thought of the voters thought that it was a kind of betrayal of the common effort. Although you might argue that there's a political element, a political about face change, or an abandonment of certain ideals. I think the electorate understood that Tsipras showed political courage. He faced odds that were overwhelming for a young politician, and he came out quite, let's say, I'm not saying victorious, but he managed to stand his ground. So this was rewarded with the vote of the elections. They thought that he might he was being undermined by his own party. So to give him more time, as I said, I think it is just a matter of time. Of course, he needs to deliver on his program. The when you asked me, it's very hard to pinpoint, but I would say the new government, not only Tsipras, but the new government has about 18 months to implement the reforms and show results. After that, the political situation might be too precarious to predict. But I feel that if they use this consensus that I mentioned, and if they have the ability to address the main challenges, the government will stay on for the long term. Thank you. ありがとうございます。確かに少し矛盾しているように見えるかもしれませんが、実はその背景にはある論理というのがあります。まず実際的な点でありますけれども、先ほども申し上げましたように、結果を示すということでありますが、他にやはり対抗馬がいなかったということも言えるわけです。それがおそらくこの理由の6割ぐらいを占めるのかもしれませんが、他に選ぼうと思ってもいなかったと、ツィプラス候補しかやはり選ぶとするならばいなかったということがあります。で、確かにこの資本規制が明かされて非常に困窮の度合いを深めているということもあるんですけれども、国民としてもやはり年金を ATM からどうしても引き出したいということがあるんですが、非常に不安感が募っている、恐怖心が募っている中で、外国人の目からするならば矛盾に見えるかもしれませんけれども、やはりそういったいろいろな心理が働いて同じ首相を再選したということになるのではないでしょうか。もう一つ重要な理
理由としては、やはり国民の心理ということがあります。シリザのその議員の一部がいわばその首相に反旗を翻して非常に過激な方向に走ってしまったということがありました。有権者の目から見るならば、これは裏切りと映ったのではないでしょうか。国民全体が努力している中での裏切りと見えたのではないかと思われます。ですから政治的なその色彩を帯びたやはりその面があって、その方向転換ということをおっしゃられたわけでありますけれども、確かにその以前のその政策を一部放棄したというふうに映るのかもしれませんけれども、国民はこういうところをよく理解してたのではないかと思います。やはりそのチプラスは政治的に勇気を示したということになります。若手の政治家にとってはもう圧倒されるような大変な課題に立ち向かって、勝利したとは言いませんけれども、なんとか頑張ってやはりその切り抜けたというところを有権者としては評価したと思われます。で、自分のその政党の中の一部の勢力にいわば裏切られてということもあり、しかももっと時間の余裕を与えたいということがあったのではないでしょうか。ただし、やはりその時間ということで、やがてはやはり約束したことは守らなければならないということがありますので、いつまでと聞かれたわけですけれども、このチプラス首相だけではなく、新政権としては、やはり1年半のうちには、やはり改革などを実施していかなければならない、結果を出す必要があるかと思います。それ以降については、政局としてはどう動くのか、私としても予測できないような状況ではないかと思われます。いずれにせよ、主要なその課題というのは大変なものですので、やはりその政権としては、長期に取り組まなければならないというのも、国民もある程度分かっていると思われます。ありがとうございます。すみません、もう1点だけ簡単に聞かせてください。日本とギリシャは共通点、いくつか最初に挙げられましたけど、残念な共通点では、日本の非常に債務残高がですね、ギリシャよりも実は非常に GDP 比ではむしろ悪いという、借金大国という意味でも似てますし、高齢化社会、あるいは労働人口が減ってきているという意味でも似ているわけです。こういう今回の、ユーロという通貨は持ってませんが、今回のギリシャの体験を通じて、同じような課題を持つ日本に対して何かメッセージがございましたら教えてください。Thank you very much. Briefly, one more point. Ambassador, you yourself mentioned the many similarities between Japan and Greece. And there is also unfortunate similarity between Japan and Greece in that Japan's debt to GDP ratio is even worse than the Greece. That is to say, Japan is indeed the country with the great debt, so to speak. And we are also suffering from the graying of the society, as well as the reduction of the labor market, the workforce as well. Although we do not have the currency as euro for Japan, but having said all these, what has been experienced by Greece would give us all sort of lessons for us. So, to Japan, who's facing similar challenges to the country of yours, would there be a message that you would like to convey to the Japanese people? Well, I don't know if I can convey messages, but I think the policies that are being implemented, as for now, are more suited to the problems. This was the main point that there was a main differentiation between the point made by the Greek government that the austerity being implemented by our partners is not suited to the problems faced by the particular society. So we have a graying society, we have a lower participation. Maybe there's a parallel with Japan, as you say. So what is needed is better fiscal stimulus. The austerity being implemented, this was the point of successive Greek governments, not only of this government, is actually stifling the efforts or the first, let's say, businesses that they start, the efforts made to revitalize the economy. So if you are faced with long-term trends like the demographic challenge,
you need to have a stimulus. You need to have money flowing into the economy. It is not a capital crime to have a high ratio debt to GDP. Recently, I've seen even China has run up, which is an economic powerhouse. So it's not a verdict of doom or failure to have a high level of GDP. It depends on the dynamism of the economy. So we say Greece can have a dynamic economy because of other reasons, because of high education level, because of motivation of young people, because of high level of interconnection with other economies in the region too, tourism, etc. So there can be big opportunities ahead, but you need the financing. Otherwise, you cannot hope to revitalize the economy. メッセージとお伝えすることができるかどうか分かりませんけれども、いずれにせよ、今現在実施されている政策というのは、この問題に照らしてより適切な策と言えるのではないでしょうか。で、やはりギリシャの政権もそのパートナーに対して主張したのはまさにそのところであります。やはり緊縮財政をそのパートナーから強いられてしまった。で、やはり緊縮財政というのが適する経済の状況と適さない経済の状況ということ、あるいは社会の状況ということがあるわけであります。とりわけ人口の高齢化が進んでいる、労働法参加率が下がっているような社会には適してないということが言えるということであります。ですからそういう社会にはもっとより良い財政刺激策を取らなければならないということでありました。で、緊縮財政を敷かれてしまいますと、せっかく起業しようと思っても経済の活性化にはやはり起業というのが必要になってくるんですけれども、それが抑え込まれてしまうということがあります。ですから長期的な趨勢として、例えば人口の高齢化などが起こっているという場合にはやはり刺激策を取るべきでありましょう。経済に資金を入入させるということが必要であります。しかもこの公的債務の GDP 比率が高くなったとしても、それが本当に犯罪と言えるのでしょうか。例えば最近の中国でさえも、今まで世界経済の機関車役となっていた中国でさえも比率は悪くなってきているということがあります。ですからそういうその債務比率が上がったからといっても、それをもう大失敗と決めつけていいのでしょうか。やはりこの経済のダイナミズムにかかっていると思うからであります。で、ギリシャを見ても他にいろいろな良い要素というのがあるわけであります。教育程度が高いですとか、非常に意欲の高いその国民性であるとか、他の国のその経済との相互のつながりが非常に強いとか、いろいろな要素があるということは機会もあるはずであります。今後成長していける。ただそのためにはファイナンスが必要である。でないとやはり活性化したくてもなかなかできないで終わってしまうということです。大変お待たせいたしました。それでは、会場から質問をお受けしたいと思います。ご質問のある方どうぞ。Thank you very much for waiting. Now we would like to open the floor for questions, please. じゃあまずこちらの方お願いします。My name is Miyoshi Yomiuri Shimbun, correspondent. I have two questions. First, how do you develop or reconstruct your economy? Do you have any long-term plan? I think one of the key elements is how to introduce foreign investment into your country. And to achieve this goal, do you have any plan to strengthen your legal system, or set up a special economic zone, or something like these measures? And secondly, as of refugee problem, how do you think about German attitude, German attitude towards this problem? Prime Minister Angela Merkel announced that there is no limitation of acceptance of refugees to Europe, and many
leaders of Eastern European countries are criticizing that such an announcement triggered or accelerated the inflow of refugees. And Prime Minister of Hungary, Mr. Orban, has criticized that the German attitude is something like moral imperialism. Because Germany wanted to divide the refugees forcefully to other EU countries. What do you think about such an attitude? Thank you. 読売新聞の三好と申します。2つ質問があります。まず第一に、どのようにその経済を今後この構築していくのか教えてください。何か長期計画のようなものがあるのかどうか。鍵を握るのはやはり外国投資の導入ということではないかと思われますので、どういう計画をお持ちなのか、それから法制度、法の強化など、例えば経済特区を設けるなどお考えでしょうか。2番目は難民についてでありますが、ドイツのこの問題に対する姿勢をどう思われますでしょうか。メルケル首相はヨーロッパへの難民の受け入れにはいわゆるその限界、リミットを設けないという発言をしたわけですけれども、この東欧の首脳の多くがこれを非難しております。このような発言をしたことによって難民の流入が加速されていると、例えばハンガリーのオルバン首相などはドイツの姿勢を批判しているわけですが、道徳的な帝国主義と呼んでおります。すなわち難民を強制的に EU の他の国に振り向けようとしていると批判をしているんですが、いかがでしょうか。So thank you for your questions. The first one, as you said, the main concern of the government is the revitalization of the economy and also of our partners. So this can only come through increase of foreign investment. The government has an approach with two arrows, if I may borrow a term from Abenomics. The first arrow has to do with the legal clearing out of contradicting regulations, so as it's safer for a foreign investor to invest in Greece. So to stabilize the economic climate and also to offer a package of clear-cut laws on taxation of the investment. At the same time, there is a program of privatization of government assets. The main privatization has already is already underway. There are 14 regional airports that are being privatized, but there are also other facilities of which are mentioned in the energy and transportation sector as ports and other upgrading of infrastructure that will be offered to foreign investors in the future. So the first arrow is to create a good climate for investment, and the second is to create the economic conditions with taxation, clear taxation regime, and an agency like JETRO here that will facilitate the introduction of the investors to the economy. This is for the first part. If you would like to first. ご質問どうもありがとうございます。まず1番目のご質問の方でありますけれども、すでに申し上げましたように、このギリシャ政府としても、それからこのパートナー、この支援のパートナーとしても、一番懸念しているのがどのように経済の活性化を図るかということであります。やはり何といっても外国投資を誘致していかなければならないということであります。で、ちょっと言葉を借りて言うならば、政府にとっても2本の矢を打つということになります。で、1本目の矢でありますけれども、その法制度について、やはりその明確なその制度にしていくということであります。投資家派としても安全に投資ができるようになその環境整備をしていく。で、やはりその経済のその安定化を図っていく。やはりその税制、あるいはその法制度をパッケージと
パッケージとしてより明確化していくということであります。同時に政府保有資産の民営化ということも今進めております。主要なものは進行中でありまして、14の地方空港、今民営化が進められております。他にも先ほども申し上げましたが、エネルギー、それから運輸部門について、例えば港湾などのそのインフラの更新、改善ということが多々出てくるかと思われます。ですから1本目の矢については、まずは良好な投資環境の整備ということ、そして2番目にその経済、状況補完派で明確な税制度を打ち出す、これはジェトロなどの助けを借りて、この経済への投資の導入などの円滑化を図ってもらえると期待をしております。On the second question on the German attitude and the declarations from different European leaders, I would say that we feel a little vindicated in that. Many years now, Greece has called on its partners to reconsider their attitude towards refugees, towards especially migrants. Migrants kept coming for years and years. The countries at the forefront, like Greece and Italy, they received the bulk of the migrants. Most of them were economic refugees, economic migrants looking for a better life. Nothing terrible in that. But it's clear that countries with the infrastructure of Greece or even Italy cannot cope with these numbers. So for years we asked our partners to consider a common, unified approach to this problem. Now the refugee crisis because of Syria created this big fuss in the media, this big attention of the public, and finally we have at least an accommodating view from our partners. Mrs. Merkel, actually, we feel this is helpful for us. It's good to know that there is this attitude of responding to the crisis and willingness to absorb certain numbers. Still, the response is not as coordinated as we would have liked. We need to work further on that, but it is a start. Each country, I think, will come at a certain understanding that we need to work together to face the crisis, to find a common solution, because it's not just numbers here we're talking about. It's about human lives and human misery. Thank you. で2つ目のご質問になりますけれども、ドイツのこの姿勢ということについては、さまざまなその首脳の発言というのがあるわけですけれども、実はギリシャとしてもこれまでパートナー国に対して長年呼びかけてきたわけであります。難民に対するこの政策を考え直すべきである、とりわけ移民についての政策を再考すべきであるということを訴えてまいりました。で、移民というのがどんどん増えていく。でしかもギリシャやイタリアというのはその最前線、受け入れの最前線に立たされている国ということがありますので、大半のそういう移民を受け入れざるを得ないと。しかもそのほとんどが経済的難民であって、より良い暮らしを求めて入ってきていると。これ自体は悪いことではないと考えておりますけれども、ただギリシャ、イタリアのようにインフラがそれほど整備されてない国々がこれだけの多数の移民に対応するというのはもう対応しきれない状況になってしまっているということがあります。ですから長年にわたって我々はこの EU の統一的なアプローチというのを求めてきました。で今回シリアのその難民危機というのが起こって、ようやくメディアあるいはその国民がもう大騒ぎをして注目するようになったということで、少なくともパートナー国の中にはこういう問題についてもやはりこの考えようという態度が現れてきたというのは私はいいことだと思っております。ですからメルケル首相の発言も私が見るところこれは助けになると考えております。というのもやはり危機に対応しようという姿勢を示されたと受け止めております。一定の意欲を持って一定の人数については受け入れようということを示されたということであります。ただまだ調整連携がうまく取れてないという恨みがありますので、今後とも努力が必要だろうとは思いますけれども、でこの一定の了解が見られるようになった。ですから今後
国ともその一致協力をして危機に共通の解決策を求めていかなければならないと考えております。これは単にこの数の多さという問題ではなく、何といっても人間の命がかかっている、人々が困窮しているという問題ですので。ありがとうございます。そちらの方どうぞ。すみません、NHK の勝木と言います。2点、質問ございまして、一つは選挙結果の、分析のところで大使がおっしゃってられたところなんですが、この選挙を通じて政治的なコンセンサスができたとおっしゃったんですが、もうちょっと詳しくどういう意味なのか、その選挙戦での議論を通じてそのコンセンサスが出来上がったという意味なのか、その辺ちょっと詳しく聞かせていただきたいのと、新しい政権でのその最大の課題になると思われるのがその債務の削減のことだと思うんですけれども、GDP 比 180% もある中で削減しないともう絶対やっていけないという説もある一方で、削減には応じられないという国もあるのですが、その辺対処としてどうお考えになっているかお聞かせいただければと思います。My name is Katsuki from NHK. I have two questions. My first question is, Ambassador, you have mentioned earlier on your analysis on the result of the recent election, that the political consensus has been achieved. But would you be able to explain in more detail what you mean by political consensus has been established? Do you mean that a political consensus that has been established through the political campaigning, all the dialogue and the debate during the election? What do you exactly mean? Would you be more specific and give us more of a detail? Now, secondly, under the new administration, the biggest challenge would be how to reduce your debt. The debt to GDP ratio is now at 180%. Some say that you need to reduce it absolutely. If not, the Greece will not be able to survive or to go forward. But some say that you can never ever agree to the debt reduction. So, what is your own view, Ambassador, please? Thank you. On the first consensus question on the consensus, this was formed actually through the years of hardship and difficulty. It is not a recent development of the political campaigning or the electoral campaigns of the parties. It has come out during very arduous and difficult discussions inside the parliament. It was very interesting for us voters to see that many MPs were, regardless of their political affiliation, regardless of which party they belong to, they went up and talked about the need to reform and the need to implement certain reforms, the need to direct the policies of the government in a certain way. So this resulted in the period just before the elections, in the summer. It was a very critical period when the ruling coalition was crippled by the defection or de facto defection of certain members, that they were saying that they were not going to vote for the program of the government because it was, as mentioned before, an about-face, a complete betrayal of their ideals. At this moment, the other parties came up and voted as being in the government, as being in the coalition bloc, for the legislation needed at the time being. So I think the consensus came out because of the MPs having to try hard to convince themselves and their voters of what is the main direction of the policy in Greece, the main needs of the economy. And I believe many of the MPs, many of the politicians are quite comfortable with these ideas, as I said, regardless of their political upbringing or environment. This is, I think, the most important
political development in the country, apart from left and right opinions and political differences that might still exist, of course. Don't forget that we are talking about the country that invented democracy and invented the dissension and difference of opinions. It's a very healthy debate, but still at this point, which is a very difficult crossroads for the country, political parties or mainly politicians have come to at a common understanding. So there are only nuances, only slight differences in expression, not in policy. The few radicalized members have a very limited influence on the voters. ご質問どうもありがとうございます。まず1点目の政治的コンセンサスについてでありますけれども、これは年々このギリシャのが混迷を極める中で、徐々に現れてきたということが言えるかと思います。ですから最近の現象ではない、選挙戦の結果、直接の結果ということではないということであります。で、その議会におけるこの非常にその切羽詰まった厳しい議論の中から現れてきたと言えるのではないでしょうか。非常に興味深かったのは、この有権者の立場から見るとということなんですけれども、この所属する政党にかかわらず、この議会でのいろいろな弁論にあたっても、次々にこういう改革が必要である、政策はこういう方向に動かすべきであるという主張がさまざまなその議員からこのなされたということであります。で、その結果、選挙の直前になって、これは非常に重大な時期でありますけれども、与党にとって事実上、この脱退をする一部の議員が出てしまったという時に、その先ほどおっしゃいました方向転換ですとか、あるいはその裏切りといったような状況が見られる中で、この政府のプログラムに票を投じないというその与党の議員も出てしまった時に、助けになったのが他の政党の議員たちであったわけであります。あたかも与党の議員、連立与党の議員であるかのように振る舞って、その政府のプログラムに票を投じてくれた、それで救われたということがあったわけであります。そのようにして政治的なコンセンサスが現れてきたこの議員たちも自ら、それから有権者も納得させたということであります。ギリシャにとって何が必要な政策であるのか、経済のために何が重要なその政策なのかということをまず考えたということであります。ということで、政党法の主張にかかわらず、この行動をするということで、彼らもいわばそれでいいと安心感を得たということがあるかと思われます。そういうことで、いわゆる左派とか右派とか、政党色の違いは今でもある程度はあるんですけれども、そのような重大な時期にあたって、政治的なコンセンサスが進展していったということであります。ただ忘れてはならないのは、ギリシャというのはそもそも民主主義を発明した国でもありますし、意見の相違というのもやはりそのギリシャで生まれた、そういう議論の中から生まれたと言ってもいいくらいでありますが、ただ重大な困難にぶつかったということで、政治家たちも共通の理解に立ったのではないかと思います。ですから政策の違いというよりも、その政策のありようのニュアンスの少しの違いという差ぐらいになったということでありました。ただ一部の数少ない過激なその議員たちはおりましたけれども、彼らは国民にそれほど影響力は持てなかったということです。On the second question, on the debt, I feel that you have very correctly pinpointed the main political point of contention between the new government and our partners. It is true that the political program of the new government calls for, as it's called, reprofiling of the debt. Meaning refinancing or finding a way to make the debt serviceable for the future. As you very well know, there is a big difference of opinions between our partners or ECB,
not the IMF, but the other partners have repeatedly said that the debt is serviceable in the long term. The Greek government has repeatedly said that this is not the case, that we cannot continue at this level of debt. In any case, it's very hard to enter now on an economic debate which opinion is more correct. My personal inclination would be to go for the economic growth clause that will call for Greece to continue payments or servicing on the debt when there is a meaningful economic growth, and to, in a way, suspend servicing of the debt or find an alternative way to service it when there is no growth. I think it's a logical and very acceptable solution to our partners, because, as you know, the debt is not owed anymore to private institutions, but it's government to government. So I believe there could be a sort of gentleman's agreement between the governments in the Eurozone to have a clause, a growth or no growth clause, or something similar, so as to alleviate the burden in years when there is no growth in the economy. Thank you. で2番目の債務についてのご質問についてになりますが、意味軸もおっしゃられました4に、やはり主たるこのポイントは、そのおっしゃられる通りで、新政権と、それから交渉のパートナーとの間の対立点であります。で、確かに新政権の出している政治的なプログラムでありますけれども、債務のいわゆる我々はリープロファイリングと呼んでいるんですけれども、例えばリスケなど、あるいはその借り換えなどで組み替えていくということを求めているわけであります。で、そのことによって返済可能にしていくということを主張しているわけであります。この点をめぐって意見の相違が今見られるわけであります。ギリシャ派とそのパートナーの ECB との間で、 IMF との間にはそういう対立ではないんですけれども、でというのも ECB の主張としては、今の現状でも返済可能であると言っているわけです。ところがギリシャ政府は今のままではできないと。で、今の債務レベルでは到底返済はできないと主張をしているわけであります。で、今の段階でその経済的な議論でどちらが正しいかということは言えないと思うんですけれども、ただ私の個人的な意見としては、経済成長条項を入れるべきではないかと思っております。すなわち返済をするのは意味ある形で経済が成長したときのみに限定するということであります。ですから経済成長がゼロの場合には返済は中断する、停止をすると、あるいは代替的なその方法を見出すということ、そういう条項を入れてもらうということであります。それならばパートナー側も受け入れ可能ではないかと論理的日程と言えるのではないかと思っております。と言いますのも、今ギリシャが抱えている債務というのはもう民間金融機関に対する債務ではなくなってきておりまして、政府対政府間の債務ということに変わっておりますので、ですから何らかの紳士協定を結ぶということはできるのではないかと思っております。ですから経済成長条項とかそれに同様のようなものは入れられるのではないか、それによって将来的な負担を軽減できるのではないかと期待をしているわけです。はい、ありがとうございます。時間がだんだんと終わりに近づいているんですけれども、大使の方がもう一問受けてくださるというふうにおっしゃってますので、もしあれば。Thank you very much. The time is running, but the ambassador has been kind enough to accept one last question. So if there is any, please. 個人会員の岡村と申します。総まとめの意味で伺いますけれども、大使は日本のメディア、新聞、ラジオ、テレビに対して、どういうところに注目してほしいと、ギリシャについてどういうところにこれから注目して報道してほしいというふうにお考えになりますか。またそれに関連して、今まで、日本の新聞、ラジオ、テレビをご覧になっていて、日本のメディアっていうのはこういう点が変わってるねと、
いうようなことがもしあれば教えてください。以上です。My name is Okamura. I'm a freelance the journalist, and I would like to ask you to give me a sort of the overall summary of what you have presented to us on the Greece, so to speak, by way of asking the following question. Ambassador, what would you ask the Japanese media, including the newspapers, radios, and television? Where would you like the Japanese media to focus on the Greece? What would you like to have the Japanese media to concentrate in reporting on the Greece? And in relation to this, so far, as you have watched the Japanese media, did you find anything different from media in the other countries, if any, please? Thank you. This is a nice question for an ambassador. I would like to, we are on the first page news almost every day, but a kind friend here, he said, you know something, I know some of it is negative, but I would kill for this publicity. So he said, maybe it's an opportunity for Greece to be in the spotlight. I would like for the media to be less focused on the economic crisis and focus mainly on the situation, which is a situation of stability, of concern about certain terrorism acts. Unfortunately, you know that even no country is immune from terrorism. As you know, with these victims of terrorism, even Japanese citizens abroad. So we feel that we are in the, as I said, at the center of these three interlocking and overlapping crises. But the main crisis is the security crisis. So I would love to see more pieces on the security crisis, on how the whole instability in the region is influencing the different countries, among them Greece. I think it's too exaggerated to focus on the economic crisis alone, as it has been very politicized in the press in many European media, and it's natural that some of it would be reported in the Japanese media. I believe also our partners are now understanding that our main challenges lie in the instability, in the security situation, and less on the economic emergencies that we face. As a matter of magnitude, I would love to see more analysis on the stability and how we counter these flows of desperate people that might present a new challenge for us, a security challenge. Thank you. 大使にとってはまさに歓迎すべき質問をしていただいたかと思います。で、ギリシャというのは今や報道のこの第一ページに常に載っている、毎日のように報道されているという状況ではありますけれども、大変この親切な友人がこう慰めてくれました。確かにネガティブな記事は多いかもしれないけれども、それでも宣伝にはなるじゃないかと、その PR ということを考えればもう絶好のチャンスと思わなきゃということでした。ですからやはりこのスポットライトを浴びているということだけでも良いことなのかもしれませんが、できたらやはりメディアの皆さんにはお願いをしたいと思います。経済危機よりももっとこの治安の状況ですとか国の安定という問題に目を向けていただければということであります。例えばテロの行為が起こるとか、これはどの国もやはりテロ行為というのは免れないとは思うんですけれども、日本人も世界各地で犠牲になっているということもありますが、
はり先ほども申し上げましたけれども、我々はさまざまな危機、相重なる、そしてお互いに関連するようなさまざまな危機の真っ只中に置かれているということがあります。で、我々の周りにはさまざまな不安定な地域があるということでありますので、何といっても我々にとっての主たる危機は治安上の危機であるということを理解していただければということであります。だからもっと治安面についても報道をしていただければと思います。で、経済危機だけではないということ、確かに経済危機というのは多くのヨーロッパのメディアでもやはりその政治問題化、政治的な色彩を帯びて、たくさん報道されていると。ですからやはり日本のメディアもそれを受けてやはり報道されているというのは当然のことかもしれませんけれども、最近はやはり我々のパートナーもよく理解してくれるようになっております。我々にとっての主たる課題は治安の問題であるということであります。経済的なその危機、異常事態というのはそれほどではないということです。もっと安定化を図らなければならない。やはり絶望的な難民がこれほど多く流入してきているということによって新たな課題が生まれるかもしれないということにもっと注目していただければと思います。はい、ありがとうございました。大使、本日は非常にお忙しい中、長い時間どうもありがとうございました。それでは代表いたしまして、本日のお礼の気持ちを込めて記念品としまして、恒例のネクタイを先ほど奥様が選んでくださったんですけど、色というか柄を差し上げたいと思います。本日は大使ありがとうございました。ありがとうございます。それから本日の通訳をしてくださったのは、サイマルインターナショナルの西村好美さんでした。どうもありがとうございました。